Horas ma di hamu amangboru. Horas tulang. Di saluhutna hamu pomparan ni ompu nami, ompu amangboru nami, Sintua Situmorang nuaeng na adong di tingki on. Tarlumobi ma di amangboru nami na marisak dope. Amangboru. Alusi tulangta on. Tulangta on alusi. Horas amangboru. Ago amangborungkon. Baen jo kursi ni amangboru, alus ara. Alus amangboru. Jadi amangboru. So, so, so. Paundul amangboru ma sana, sa ro hami. Amang rade be, songon i do. Asingkop be. Jolo disungkun ma hamu hasuhuton i. Ai molo bereng tulang beremuna i. Hira na hubereng lagi repot dope i do. Ai i do maka tulang. Nga be namborungku, oi tahe namborungkon da. Jadi songon i ma amangboru. Ninna di hutanta Sabulan, gokhon do sipaima, joujou sialusan. Songon i do nang di Batam on. Gokhon do sipaima, joujou sialusan. Manggohi las ni rohamuna di gokhonmuna i ro do hami. Dison nuaeng tulangmuna marga Sinaga dohot hulahula na maranggi nang songon i bona tulang. Alai sidok hatana be pe annon hami. Ndang i? Di tingki on, di naung manjalo pasupasu pardongan saripeon, i ma disi Imron. Imron do tahe? I do tulang. Hami pe las do rohanami. I ma di haroronami nuaeng di bagasan tingki on amangboru, songon pasahathon parbue ni holongnami. Di naung dapot pasupasu hita, tarlumobi ma hamu di bagasan tingki on. Dison ro do hami laho mamboan ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Laos songon i muse ulos na hapal. Asa tongtong ma amangboru, torop maribur di ho pinompar amangboru. Ganjang di hamu tong barita gabe, barita horas. Laos songon i ma tong hapal di hita angka partondongon tu joloan ni ari on. Amangboru, i ma jo sidohononnami tu hamu, nang songon i ma tu hamuna si Imron. Di na mamungka parsaripeon ho amang hasian. Anggiat ma tutu maranak marboru ma ho. Tubuan laklak tubuan singkoru donganmu ni hita saluhutna saur matua. Ate, asa pinantikhon hujur ma tu pintapian. Manang na di dia pe hamu marhuta, di dia hamu mansari, sai totop ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Nang songon i ma annon, dison huboan hami do ulos. Molo nunga annon dipasahat hami ulos on, on ma pangintian ni tangiangnami tu Tuhan i. Asa anggiat ma dapot songon hata ni natuatua na mandokkon, sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Molo dung hupasahat hami annon ulosnami on, sahat ma hamu leleng jala horas, tongtong ma hita saluhut dipasupasu Tuhan. Songon i ma sian hami tulang marga Sinaga, diuduti dohot hulahula na maranggi, diuduti ma tu bona tulang. Horas ma di hita saluhutna. Horas tulang. Di hamuna amangborunami saluhutna. Tarlumobi ma di amangborunami namboru dohot namborunami na ro sian bona ni pasogit. Saluhut ma hamu na pandohi hami. Dison ro do hami bona tulangmuna. Diboan hami do borunami, diboan hami do nang hahaangginami, di na marlas ni roha hita di apala di partingkian on. Amangboru, las ni rohamuna i, las ni rohanami do di bagasan partingkian on. Sai anggiat ma tutu marhite manang pininta ni ulaonta apala di tingki on, dibereng hami do saluhutna une jala denggan mardalan di ulaonta sadari on. Amangboru, molo songon hami do bona tulangmuna, tongtong do hami mamboan tamiangnami di hamu saluhutna, di angka amangborunami do namborunami. Ndang ganjang dohononku amangboru. Songon nidok ni natuatua ma dohononku. Andor, aha do te? Andor hadungka ma tanggo togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu saluhutna amangborunami dohot namborunami. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma sahatna tu hamu amangboru nami dohot namboru nami. Tu pahompu nami ma. Pahompu, nunga be nangkaning tangkas dijalo hamu i ma parsaripeon i di tongatonga ni huria ni Tuhanta nangkaning. Peop hamu ma saluhutna hata ni Tuhanta. Ate. I do sabotulna singkop ni ulaonta pala di tingki on. Holong. Marsihaholongan ma hamu di bagasan asi ni roha ni Tuhanta. Marsianjuanjuan ma hamu. Ate. Ate angka pahompu nami ate. Asa dapot na niluluanmuna, jumpang na nijalahanmuna tu joloan ni ari on. Jadi dohonon nami ma songon nidok ni situatua, dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Purba Mangkola, simonangmonang ma di jolo ni tapian, manang tu dia pe hamu pahompu nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma hata sian hami sabona tulang, hata i hata tambaan. Mauliate ma. Manambai hata ni angka tulang dohot angka bona tulang ison, dohot do hami tutu sian gomparan ni tulangmu Ambatua Sidobuk. Laos huboan hami do dison dohot angka iboto nami mangkalashon ulaonta di sadari on. Na parjolo sahali mauliate tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa na mangalehon haulion maniroi ulaonta di bagasan sadari on. Hubereng hami mardalan dohot denggan. Ditongos Tuhanta udan pangalambohi di hita, tanda ni udan paramean, tanda ni angka na uli na denggan ma di keluarga ni pahompu nami. Nang hubereng hami do muse saluhutna di hamu sude angka na mardongan tubu, nang borumuna nang beremuna. Sada do hamu hubereng hami mambahen na uli di ulaonmuna di bagasan sadari on. Antong dohonon nami ma di hamu saluhutna, patundal pagabe ma antong tu badan sitadoan. Arimu ma gabe na mardongan tubu, bagak hamu hubereng hami masipaolooloan. Ima tutu. Di hamu ito, boi marolok ito. Ai tulangmu di Toba, angka hami do diutus dison tingki on. Ro do hami dison torop nuaeng manambai las ni rohamuna di ulaonta na uli na masa denggan di bagasan sadari on. Ndang pola ganjang dohononku tu ito. Nda, alai sama-sama Batam on do hita. Andor hadumpang ma patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairiiri pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi bu pahompu hami, kalian berdua. Ompung tak panjang lebar ngomong. Apa tadi firman Tuhan yang diberikan pendeta tadi, itulah camkan kalian dan buat itu sebagai tumpuan dalam keluarga, pasti langgeng keluarga kalian. Antong dohonon nami ma di hamu, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop, maranak ma hamu antong diri, marboru ma antong torop. Pinantikhon hujur ma antong di tonga ni tapian. Tu dia pe hamu pahompu nami mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos siganjang rambu tu hamu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulangmuna, botima. Tulang Robut. Pasahat hami. Santabi tulang na burju. Gabe, gabe. Sebelum dipinta hamu gondangmuna, molo hubereng hami burjumuna na margelleng i, luar biasa do tulang. I do, i do. Alai ndang sundat pudun inna sangkup palia. Ndang sundat uhum inna, nata pe so sadia na dibaen. Tong ma godang baen hamu, ba ma. Tulang na burju. Molo pe rohamu annon na disi hami jalang hami hamu, las ma rohamuna tulang. Pos do rohanami amangboru, baen ma. Aha na boi lehon nami, las ma rohamuna manjalo tulang da. Gabe, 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 gabe. Siloboti ma hami tulang. Parmusik nami. Gabe amang, gabe. Ala naeng ro nama hami pasahathon parbue ni holong nami marhite angka ulos na ganjang. Bagak ma jo baen musikmi amang, alai ndang adong pangarian tarina, lehon jo. Protokol, pangarian tarina. Lehon jo, ai lehon protokol pe pangarian tarina, bagak baen. Antar arang-arang dairi ma jo parjolo baen. Olo tulang, beres ma i tulang. Ro hamu, ro hamu, asa bagak. Gabe, gabe. Ro be.